Akasibizelanga ukuthi sibe abantu abajwayele. Akasibizanga, ngicela ukusebenzisa le ntambo ngoba angazi ukuthi le iyangidijela. Hallelujah. Hallelujah. Lovely. Uma ke uNkulunkulu bathandekayo esibiza, akasibizeli ukuthi sibe abantu aba ordinary noma abantu abajwayelekile. When God calls you, he is not calling you to be an ordinary person la kaMakhutha or wherever la uhlala khona. And there are things, because uNkulunkulu, ngoba he is an excellent God and he has an excellent spirit, uNkulunkulu ophakeme futhi uNkulunkulu onomoya ophakemeyo, ufuna ukuthi njalo makukhona la ungena khona, ungangeni nje kube sengazuthi kukhona umuntu ojwayelekile ongenile, ngoba you are not a person ohamba noNkulunkulu ojwayelekile. Bonke abantu, lithi iBhayibheli, ababehamba noNkulunkulu, njalo uma beke bavela kwakuhlezi kubuzwa kuthiwe, "UNkulunkulu walaba imuphi na?" Ngoba izinto ababezenza, babenza izinto eyingajwayelekile, ngoba uNkulunkulu abahamba naye uNkulunkulu onomoya ongajwayelekile, bazalwane. Ingakho lithi iBhayibheli, ngelinye ilanga uma uJesu esemkhumbini kuvuka isivunguvungu, wathi umevuka esithulisa, baqala babuzana ukuthi kanti ubani lo, ngoba into aqeda ukuyenza iyabamangaza ukuthi khona umuntu ngomlomo wakhe ongavele athulise isivunguvungu bese siyathula. It is because Jesus had the excellent spirit upon him. Wayenomoya ongajwayelekile phezu kwempilo yakhe. Now ke lithi ke iBhayibheli la sifunda khona, uDaniel wayengumuntu ohlukile phakathi kwabantu abaningi, and into eyimenza ahluke ukuthi the excellent spirit was upon him. Amen, bathandekayo. Now ke bazalwane, uma sikhuluma nge-excellence noma ukuba excellent, we are not talking about imperfection, ukuthi you are perfect in what you are doing, but uma u-excellent, bazalwane, that means you are doing the best you can uNkulunkulu ngalokho uNkulunkulu asuke kunikeze kona. So when you choose to be excellent in what you are doing, it whereby you are taking into ejwayelekile uNkulunkulu akunikeze yona bese uyisebenzisela izinto engajwayelekanga. Abantu esike sababona, bazalwane, benza izinto engajwayelekile ngento ejwayelekile. Sake sabona uDavide, elithi iBhayibheli kwathi sebexakwe uGoliath, eloke bathuka ebatshela ukuthi akabasabi kangakanani, wathatha itshe elijwayelekile washaya ngalo umuntu omude osatshwayo, kwabonakala uGoliath ewa efa, because David had an exceptional spirit upon him. UDavid, bazalwane, is the same David elithi iBhayibheli kwake kwabakhona uSawulo wehlushwa imimoya, uDavid wathatha imfiliji ejwayelekile ayethi uma eyifutha, amadimoni nemimoya ayayimgibele, bazalwane, isuke kuye, ngoba David was not just David, but uDavid, bazalwane, was someone who had an exceptional and an excellent spirit upon his life. Uma ukholwa ke, bazalwane, awuphili nje wedwa, kodwa uphila nomoya kaNkulunkulu okulekelelayo. Sometimes, bazalwane, abantu bayabuza ukuthi mawenza izinto uzenza kanjani. That way, bazalwane, ukwazi ukufakaza umemeze uthi, "Nginamandla okwenza konke ngaye uKristu osiqinisayo," ngoba uma uKristu ekuqinisa, ukwazi ukungena la kuvalwe khona, babuze ukuthi ungene kanjani, bakubuze ukuthi uphume kanjani, kanti amandla okuphuma bengekho kuwe. They come from the excellent spirit, and that excellent spirit does not come from you, but it comes from above. Yini, abazalwane, yenza abantu nje abaphoswe abangene phakathi ejele beboshiwe, uPaul noSilas, bathi mabecula iculo elijwayelekile, beboshwe ngamaketanga ajwayelekile, bathi mabecula ordinarily kuzwakale kuwa amaketango esezandleni kubona, kuwa amaketango ey'nyaweni kubo, kuwa amaketango ebantwini abalalele, yingoba kucula abantu. and spirit upon their life. When God, bazalwane, ephezu kwethu, khona indawo ekungadlulwa kuzo esikwazi ukusondela kuzo ngesibindi. Liyasho iBhayibheli ukuthi whenever we are approaching izimo, sisondela, bazalwane, ngesibindi ngenxa kaKristu osinikeza amandla. Uma uKristu ekunikeza amandla, bazalwane, ukwazi ukwenza izinto ezingajwayelekanga. Now uma ke sifunda, bazalwane, uma sifunda about the spirit of excellence, mhlambe sizokhuluma ngezinto ezintathu, mhlambe bese ngihlala phansi, ukuthi when you are having an excellent spirit upon you, then that means, bazalwane, everything oyenzayo, you must not just do it for the sake of doing it. Akumele uyenze nje ngoba uyayenza. Mawuhlabelela, uhlabeleli ngoba unephimbo lokuhlabelela. Mawushumayela, ushumayela ngoba ivesi uyalazi. Uma udlala ikeyboard, awuyidlali ngoba uyakwazi. But when God is empowering you, i-excellence, it set you apart. Yenza ukuthi kuthiwe, yebo, siyabazi baningi bayashumayela, kodwa khona into especial nehlukile ngalo waya. Yazi ukuthi, bazalwane, when you have an excellent spirit upon you, kuthi bebaningi begcwele, kuthiwe siyababona kona, kodwa lo waya ubani? Lo waya animbizeni eze la. Lithi iBhayibheli kuDaniel chapter 5, because Daniel had an excellent spirit upon him, kwake kwathi kuvela umbhalo odongeni owathi wawuthi "Mene mene tekeli ufarsini", kwahluleka ukuthi kube khona ozowutolika. Kwase kuthiwa because Daniel had an excellent spirit upon him, kwathiwa call that Daniel. Inkosi, bazalwane, yakwazi ukuvula, yathi uma oke nje wawutolika lo mbhalo, ngizomnikeza iposition yokuthi abe unumber 3 kwi-rulership. Kwase kuthiwa kukhona oyedwa esimaziyo oqualify ukuzongena lapho, and igama lakhe uDaniel. Zaziningi iziboshwa zisejele, kodwa kwaba khona uDaniel who had an excellent spirit upon him. Uma enomoya ophakemeyo phezu kwakhe, lithi iBhayibheli wabizwa, kwathiwa call that Daniel. Ngoba, bazalwane, noma abantu bangakuvalela, but when you are excellent in what you are doing, bakulanda usemuva, kuthiwe siyanibona eniphambili, kodwa anilandelo waya. When you have an excellent spirit upon you, athi ama-CV emaningi engaphezulu, kuthiwe siyawabona lo angaphezulu, kodwa nithathe le engaphansi, ngoba ifavor kaNkulunkulu iyakwazi ukukulanda ungaphansi, ikubeke ube ngaphezulu. Iyakwazi ukukukhipha usejele, ikuthathe ikubeke ngaphezulu, ngoba when the excellent spirit is upon you. Oh bazalwane, amen, bathandekayo, i-excellence, bazalwane, okokuqala nje ayiveli kithi, but ivela kuNkulunkulu. The excellence comes from the Lord. Uma ufunda, bazalwane, once you start to be excellent in what you are doing, abantu will start asking you ukuthi wenza ngani lowa muntu. They will start to inquire about your God. Bafuna ukwazi ngoNkulunkulu wakho, bese kuba yilona thuba olisebenzisa ukushumayela indaba zikaNkulunkulu. Bazalwane, uma ufunda uPhilippians chapter 4 uverse 13, uthi "I can do all things through Christ who strengthens me." Nginamandla okwenza konke ngaye uKristu ongiqinisayo. Uma unomoya omkhulu nophakemeyo uphezu kwempilo yakho, ukwazi ukwenza konke. uPhilippians chapter 4 awuthi khona izinto ezikuhlulayo, uthi nginamandla okwenza konke, hayi ngoba ngiyayithemba, kodwa ngoba ngithemba uKristu, angithi noma ngikhathala angiqinisa amadolo, angithi noma ngikhathala anginikeza amandla okuqhubeka nginyathele. Lithi iBhayibheli encwadini kaIsaya, abamethembayo uJehova uyabapha. Amandla amasha, bagijime bangakhathali. Oh bazalwane benkosi, uma kukhona izinto ezinkulu esizenzayo, ningabheki thina, kodwa there's an excellent spirit upon us. Kunomoya ophakemeyo. Lowo moya ophakemeyo umoya ingcwele, okuwona okwazi ukusinikeza amandla okwenza izinto ezimangalisayo. Webazalwane, allow me to introduce the excellent spirit in this place, okwazi ukwenza ukuthi izinto ebeyikwehlula zingabe isakwehlula. Kunendoda eyahlala eduze kwechibi iminyaka engaphezulu ka-38, ithwelwe uhlaka. Uma kufika uJesu, the one with an excellent spirit, uyibuza ukuthi uyathanda yini ukusinda. Ithi akekho ozongisiza. Wathi kodwa uyathanda yini? Ngoba wazama ukuyitshela ukuthi hayi bo, there's an excellent spirit in this place, kunomoya ophakemeyo kule ndawo. Lithi iBhayibheli, wathi thatha amandla, thatha uhlaka lakho, sukuma, uthatha uhlaka lakho uhambe. Hawu, kwakuthi there's an excellent spirit that have come upon him. Uhlaka kade lumthwele, wasukuma, walithwala, wakwazi ukuhamba aye phambili, ngoba the excellent spirit will give us power to do exceedingly and abundantly and above all that we can ever think of. Umoya ophakemeyo kaNkulunkulu ukunikeza amandla ukuthi wenze izinto obungazi na ukuthi uyakwazi ukuzenza. Le ndoda for 38 years ithwelwe uhlaka, kanti ayazi ukuthi lo hlaka oluyithweleyo inamandla okulithwala. Hey wabazalwane, ungavumi ukuhlulwa yizinto uNkulunkulu akuhlulele zona, ungavumi ukuqotshwa yizimo uNkulunkulu akuqobele zona, because the spirit that is excellent is upon you. Allow me to say this in towards my closing, ukuthi the excellent spirit, bazalwane, will make you different. Uma ingcwele, the excellent spirit will make you different from everyone. Yabona, bathi beseklasini befunda, kuthiwa noma niyazi ukuthi we see that there are 20 students here, but there's this one student, anihambe niyositholela yena, ngoba indlela aperforma ngayo is so excellent, ngale ndlela yokuthi i-attention yonke iyasuka kuwona wonke umuntu oseklasini, iyohlala kulo oyedwa owenza izinto excellently. So ngamanye amagama, bazalwane, kumele sibe nayo into ethi uma senza izinto, asizenzi nje ngoba siyazenza, but sizenza ngoba we want to shine, not for the sake of competition, but because we are representing uNkulunkulu, who is an excellent God and who has given us the excellent spirit. Uma sifunda Proverbs u22 verse 29, uthi, "Do you see a man skilled in his work? He will stand before the kings, he will not stand before obscure men." Amanye ama-version athi, "Do you see a man who is excellent in his work?" So you must know, bazalwane, uma uNkulunkulu ekufaka in any government department, in any working space, he's putting you there not ukumemeza, umemezela uJesu nje kuphela, ukuthi ngiyamazi uJesu, kodwa ukubizela ukuthi ube excellent phakathi in your working space. And as soon as you are excellent phakathi lapho, abantu, they will start to be interested in your God. Mina bazalwane, abanye bethu sitshela ukuthi ukuze sikwazi ukuphendula abantu esisebenza nabo, kumele sithi masifika sibe nama-debate eBhayibheli, ukuthi uJesu ubani, uJesu wenzani. Abanye abantu ngeke sibaphendule ngalokho, siyobaphendula by being excellent in our working space. Uthi uma ungena kuthiwe yazi kona, kuthi masekuchazwa kuthiwe umfundisi wethu lowana, bathi, "Oh." Now it makes sense indlela afundisa ngayo nangendlela ayiphatha ngayo. Sesinayo into ethi shuthi ke mpela ungumfundisi, because indlela aziphatha ngayo amongst other people yenza ukuthi abantu baqale bafune ukumazi uNkulunkulu. Bazalwane, kukhona imililo oyongena kuyo bese indlela esiphendula ngayo isondeza abantu kuNkulunkulu. Abanye babantu, bazalwane, bayophendulwa indlela esiyobehave ngayo uma sisemweni. Abanye abantu esisebenza nabo ngeke besaphenduka ngoba sezabathuka kakhulu. Abanye omakhelwane, wena uhlezi uthi ufuna omakhelwane bakho basindiswe, abanye bomakhelwane bakho angeke baphenduke ngoba wena usubagive kakhulu, usubaphilise kabuhlungu kakhulu, because the excellent spirit is not directing indlela oyiphatha ngayo la kwamakhutha. Umoya kaNkulunkulu awukulekeleli nje endleleni yokuyiphatha. Umoya kaNkulunkulu, bazalwane, akusiyona into le efika sithandaza isenze ubhobhoze ngey'limi, ubhobhobhobhobho, akusiyona lokho. Kodwa umoya kaNkulunkulu awugcini nje. Uma ufunda uGalatians chapter 5, ukutshela ngey'thelo zikamoya engcwele, eluyilimi awuyibali lapho. Ubala nje i-character, ubale izinto ey'ningi, ubale yizona zinto ezenza kubonakala ukuthi there's an excellent spirit upon this person. Abanye babantu abazugcina ngokuphendulwa yizinto esiyikhuluma ngomlomo wethu, but abanye, bazalwane, kuyoba yindlela esiyiphilisa ngayo. Bazalwane, when you are excellent in what you are doing, it sets you apart, it attracts abantu abazokusiza. And abanye abantu bazokusiza kusibona abasindisiwe kuphela. Well, uyazi ukuthi ezinye zezinto uNkulunkulu wenza isimanga futhi ezinye zezinto oyidingayo wena manje azikho ebantwini abasindisiwe. Khona into oyidingayo wena eyiphethwe ileya Hindu yasemsebenzini wakho. I'm telling you, let me give a testimony. A certain year, 2024, I was doing my honors, ne? After 10 years of taking a break in studying. So I went back to do my honors. And we were 13 in that class. I was clueless. I wasn't sure whether my honors ngizophinde ngibuye yini. Then on second semester, there's this Hindu woman. She's Indian, she's Hindu. And then emva kwaloko, she started referring to me as son. I said, "How are you doing?" And then emva kwaloko, she said, mostly when you're getting uma choose ama-class leaders, it's other students who choose to say now this is a leader. But on that instant, he said, "No, the person I want engifuna lead in this now akhomba me." Sure. And every time when students were submitting their work and as a reply kuma emails, njalo mebaphendula, she would always tag me in their emails. So that means out of 13 people who were in our class, ngangiyazi imisebenzi yabo bonke. Umlecturer liphendula, lalifike libaphendule bese lingithege nami so that nami ngizowufunda umsebenzi wabo. Then I finished my honors. Then she called me towards December and said, "Hey son, I think you need to come back for your masters." I said, "Do you think I can do it?" I said, "Yeah, sure, you can do it. You can even finish masters in one year." I said, "No, man, I don't believe." "What? No, I'm telling you." And then she pushed me to register 2025. Throughout the entire year, she has been pushing me out of my comfort zone. Pushing me out of my comfort zone. I do remember ukuthi even the editing, ma-edit thesis usuqedile, content editing certificate oyitholayo, you have to pay somewhere, I think, from 7,000 to 10,000, somewhere there, ukuze ikwazi uku-edithwa. So she receives my work, she reads it and say, "Oh, man, I don't think we need someone who's going to edit this one." I said, "Kodwa because the editing certificate is needed, but I think lo 10,000 wakho uzobe ulahla. Look, I'll take the editing certificate yomuntu oke wasubmitha, ngishintshe ngifake igama lakho and attach it to your work, then you submit." I said, "Are you serious?" She said, "Yes. Look, I've saved you 10,000 rand." I said, "Why?" Because being a student amongst 13 made me to be. To be set apart from the rest. And then waba nento ethi, out of all students, umuntu ongazanginikeza ikhanda, ozongiphathisa ikhanda nangu. I know ukuthi la khona abayiphantelayo, abanamabhizinisi ama-catering. Asisho nje, bazalwane, uma usedrobheni ukhona odayisa amagwinya la, amagwinya la, amagwinya la, yini ekwenza udlule abawu-one, two, bese uya kulo wesithathu? Uma kukhona umuntu one-event odinga i-catering noma odinga i-decoration, yini eyenza ascrolle down, ascrolle up, down, acabange igama lakho? It's because uma wenza izinto, awuzenzi nje for the sake of doing them, but you are becoming excellent in what you are doing. Bazalwane? So when you excel in what you are doing, u-attracta ifavor ukuthi ize ngakuwe, noma abantu bekucabanga, abantu bangancamane bakulinda, uma bengakutholi kwi-phone call, bakufonele bangakutholi, bathi, "No, kulungile, uzobe, I think usuku lakusasa nje uzobe sebuyelile kumina, simlindeni." That's what excellence does. Yabona bazalwane, when you are not excellent in what you are doing, bayakukhohlwa in high places. Bathi becabanga umuntu ozosenzela, ozosinikeza ama-services awukuthi, bakukhohlwe, bakhumbule sebehlangana nawe, bathi, "Hayi, oh, konje nawe unebhizinisi le-catering. Yazi lapha kamasipala bekuthiwa asubmithe abantu abazocaterisha njengoba kuzobe kuziwa kamakhuthi egrawundini." Angikazi ngikukhohlwa namanga. Uyazi ukukhohliswa ukuthi you are not excellent in what you are doing. Uma u-excellent entweni oyenzayo, abakukhohlwa. Uthi uma uqeda, noma ngabe wenzani, noma ngabe uyaplastela, noma ngabe wenzani, noma ngabe ufaka amathazi, noma ngabe ufaka amakhabethe, people will then say, "Hey, ngeke, ngiyasithanda isandla salo muntu. Ubani okwenzele lento?" Because in what you are doing, you are not just an ordinary person, but you are excelling. Bantu, uku-excel entweni oyenzayo ey'fundweni zakho kwenza ukuthi uthisha eklasini aze asondele kwena, kubuza ukuthi uhlala nobani ekhaya. I work with them, bazalwane, and ngiyazi ukuthi khona abanye ogcina u-attracted to them because of how they handle themselves, ukuthi uhlala nobani ekhaya. And that's where sometimes, bazalwane, we end up having to buy shoes for some, uthenge i-uniform omunye, kwesinye isikhathi uthenge igrosa, ufike ukutshela umnikeze uma, because angithi indlela behave ngayo yenza ishifta ifocus ukuthi I'm not just umuntu oyifundisayo nje lengane kuphela, but angithi go beyond and see ukuthi yini enye engingayisiza ngayo. Ngoba uma u-excellent, abantu bagcina ngokubuza ukuthi, "Yebo, sesikwenzile lokhu, but yini enye engaphezulu esingayenza?" You are supposed to excel in what you are doing. Ungavele nje ucabanga ukuthi wena ekhaya you know ukuthi uku-excela even nakini kucreate le nto ekuthiwa i-favoritism. Thothi uma wakho niba u-five, kodwa njalo uma kunezinto ey'serious afuna ukuyidiscuss, ubiza wena. Cha, ungibonise ngane yami yabo. Abanye bogcina ngokuthi kwathula, kuthiwa ngiyokha amanzi, asikhulumi ngotshwala la, ngoba vele kuyaziwa ukuthi beke bakhuluma, beke baqala nje wavula umlomo, kumele akhulume, ukhuluma izinto ey'ngayenzi isense yodwa. So umzali ugcine prefer ukuthi ukuze kudiscusswe izinto ey'serious lekhaya, nangumuntu engimlandayo. That's why-ke even ama-firstborn agcina enaleya nto yokuba u-deputy parent, because njalo uma ekhathazekile umzali, ulanda. Excelling in what you are doing, it made even abantu abafana noJoseph ukuthi bahluke. UJoseph, lithi iBhayibheli, uba umzali wakhe, ubaba wakhe, wavele wamthungela a coat of many colors out of the blue, and lokho kwenza ukuthi waba nezitha. Izitha zokuqala kwaba bafowabo. Kwaba ukuthi ngoba the excellent spirit was upon him, even noma esesejele, he continued to excel, and leyo excellence iyona eyenza ukuthi asigcine selandwa. Abanye la esontweni, ebandleni, abanye bagcina ngoku-excela ekuhlabeleleni, bagcine becomplain abanye. I-excellence awuyiyeki. Acomplain ukuthi umfundisi uhleze ekhuluma ngaye njalo, hleze efonela yena njalo, then agcine seyidecide ukuyeka ukuba excellent entweni ayenzayo. Gcine seyeka, hayi, mina sengiyayeka ukusiza lapha esontweni, ngoba njalo uma ukusiza kuhlezi kungifake ekukhulumeni, kuyangikhulumisa, ngoba umfundisi, hayi, ngeke mina, abantu bayangizonda lana, and then ugcine sewuyeke into oyenzayo, kanti leyo nto uNkulunkulu akubizele yona. Khona yabo masesontweni, khona abafika sezohlala esitulweni angasazi isitulo ubani, khona ufike sezojayivela isound angazi ixhunywe ubani, khona ufike sezojayivela isound angazi iyipika ixhunywe ubani, but khona oyikhathaza ngisho evuka ekuseni athi, "Ayibo, isound ayixhunyiwe esontweni." Avuka ageze. Kwesinye isikhathi omunye agijima ayofaka isound, kuyima ibuyele ekhaya ayogeza, kuyima ebuye sezoba u-MC, because kukhona into ethi kuye, "I'm not just umzalwane, but I am an excellent mzalwane." Khona umuntu nje okuyena kumnandi ukuthi makuthiwa amen, asuka agoduka ahambe, akazi ukuthi isound disconnect ubani, akazi ukuthi isound ihlalaphi, akazi ukuthi isikhiya sasesontweni sihlalaphi, ngoba kuyena kumkhathazi nje lokho. But when the excellent spirit is upon you, unento ethi njalo uma ngingenza, I want to shine, not because ngifuna umfundisi angincome, but lokho engikwenza ngikwenzela udumo luka Abanye sebayiyeka ngisho i-excellence nje entweni yabo, ngoba kuyena usenento ethi kumele ngibe ordinary nje khona ngizophuma ekhule. Lutho bazalwane, lutho, lutho. Ngiyakhumbula mina, in all churches engike ngakhonza kuwo, ngakhulela between African Gospel nakhona Evangelical nakhona, yabo lento kufika uhlale phansi uthi, "Hayi, ngifuna ukuhlala ngikhonze manje ngoba ngisesontweni elisha, angizwani ney'nkinga." Akuqasheki bazalwane, bayocela kanye, kuthiwa sicela usenzele inkonzo yomnikelo vele, bese the excellent spirit iveza ukuthi, hayi bo, lo muntu ohleli la akusiyena umuntu nje. Bakuhethe esontweni lokuqala, umuvu uye kwelesibili, ufike uzoqasha ukuthi usazohila. Ngenkathi uthi usazohila, bese ucelwa kanye nje ukuthi awusibele u-MC ke, besacela nje, bese uvume ukuthi usaba ukuphoxa umfundisi. Oh bazalwane, and the excellent spirit will just show up, and the excellent spirit will just show up, bese izinto ozenzayo kuzokala ukuthi the next thing bathi, sizobe sine outreach ye-evangelism, besifuna ukuthi uhambe nathi siyosebenza," ngoba akuqasheki bazalwane. When the excellent spirit is upon you, awukwazi ukuqasha. UJoseph wayazi ukuthi ukuba kwakhe ejele ulethwe yilento yakhe yoku-interpret amaphupho. Waqala wahlala, wathi uyifihla we, kwaba khona abaphuphayo ejele, yavele yavuka le nto ukuthi, hayibo, leli phupho lakho nanto eliyiqondayo. Wagcina waziwa ukuthi uma nidinga umuntu ozonitolikela amaphupho, hambani niye kuleya ndoda ethiwa uJoseph, ngoba uJoseph noma bekwazi ukuwatolika amaphupho, kodwa uhlukile kunabanye. And kwathi ngelinye ilanga inkosi seyisenkingeni, kwathiwa, "Ubani ongasisiza la?" Kwathiwa, "We remember that there is one person who have an excellent spirit upon him, igama lakhe uJoseph." Hey bazalwane, kwathi sekuba nenkinga yombhalo owusedongeni uDaniel, kwathi, "Ubani ongasisiza?" Kwathiwa, "There's a man that we know, his name is Daniel, he has an excellent spirit upon him." Wabizwa uDaniel wabazalwane. Uma efika uDaniel, wafika watolika, and i-excellence yakhe yamvulela iminyango eyayiseyivaliwe. Abanye bethu abazalwane, ucabanga ukuthi nje wena uma uba excellent esontweni, ayikho into ezokusiza ngayo. Bazalwane, abanye, when you excel in what you are doing, you'll never know who's watching. Let me close with this last story. Ngivala kwangempela, umfundisi wangempela uvala kawu-10 before avala. USibu Noah siyamazi sonke ne. USibu Noah, uma kuyiwa kuJoyous, abantu abaningi bazi uma kuyiwa kuJoyous ushaya ama-audition nalayina libe ba 200, 300, 400, futhi in different cities, yabo. Baqale mhlawumbe eThekwini, baye eGoli, baye eBloemfontein, baye eNorth West, bahambe befuna, so bafuna nje abantu abambalwa. USibu Noah lesibaziyo kuJoyous akaze ayi-auditionele leyo. Uma eyichaza uthi on his ordinary day, on the ordinary Sunday, he came to perform his duties. Mehlabelela, uhlabelela because. He's just choosing to be excellent in what he's doing on an ordinary Sunday. Uthi wathi makuphela i-service, wabona ngoLindelani Mkhize eza, ubekhona ehlale somewhere emuva, wathi, "We would like you to join us." No audition, nothing whatsoever. Audition yani? What did he do? He excelled in what he was doing. Ayanda Ntanzi, the one that we know, akaze naye asebenze kanzima in becoming what he is. On ordinary Sunday eMaritzburg, eyihlabelelela nje, kubonakele lutho. Kwakhona uNtokozo benoNqubeko. Uthi wezwa nje sebetshela umfundisi ukuthi, "Mfundisi, there's this young man that we've been seeing in this church. He has been so consistent. Kade silokhu sifika simbona every Sunday njalo most invited siyamfica and we see him excelling in what he is doing." Base bethi, "We would like to take him siyomrekhodisa." That's how the doors got opened. Yingakho ngithi, bazalwane, in what you are doing, excela, ngoba you never know who's watching. Ngiyakwazi ukuthi ubani okhona la okubonayo into enenziwa. Ngiyakwazi ukuthi ubani okhona la onani, owazi bani. Young boys, when you are playing soccer, you're not just playing, but you are excelling, ngoba when you excel in what you are doing, ila uqala khona wenza ukuthi abantu babe interested ukwazi amandla, isource yamandla akho, and ila ukwazi uku-introduce khona uNkulunkulu. Khona abantu awungeke uze ubashumayeze ngevesi, oyobashumayeza nge-excellence. And the time you choose to be excellent, bayoqala bathi, "Siyafisa ukumazi uNkulunkulu waleya ndoda, siyafisa ukumazi uNkulunkulu walowa mama, siyafisa ukumazi uNkulunkulu waleya ntombazana, siyafisa ukumazi uNkulunkulu walowa mfana," because you are not just ordinary, but you are excelling what you are doing. Khona abantu abathola amabhasari because they be baphathi, baperforma kahle academically, bese ucabanga ukuthi, hey bazalwane, eminye yeminyango ngeke ivulwe umthandazo kuphela, iyovulwa i-excellence eminye. Khona la uyothi usuthandazile, uthandaze, ubhodloze umkhathi, ubhodloze, bese kuthiwa, "Ake si-check-ke i-CV yalo muntu enikade niloke nisixina ngaye." Sithi mase siyi-check i-CV, sivele sibone, awu, what a mess. Usenethuba lokuthi iminyango ivuleke, but because ushoda nge-excellence, iphinde ivale, kuthiwa ingeke, hambani niyotshela lo muntu wena aqhubeka asebenze kanzima. Nakho khona umuntu onento ethi othanda ukuba umculi at some point, ovele angene noma yisiphi istudio esikhona la ekhoneni la, esisebenzele ekamereni, arekhode intwana oloke kuxinwa abantu kuLindelani Mkhize nayi CD, anizwise ingoma yakhe, ilaleleni phela. Uthi uyalalela, uze, "Ah man, yazi lo muntu kudala besicinga bethi asimlalele, bethi asimlalele, kodwa manje mase silalela ivoice, ungazi ukuthi inayo i-direction, kodwa manje kulekho i-excellence," ngoba mawenza izinto ey'nkulu uzenza ordinarily. Uthi sulitholile ithuba lokuthi iminyango ivuleke, iphinde ivaleke, ivale uwe kuNkulunkulu osekuvulelile. I once worked for a gospel radio station, i-Highway, way back. Khona i-artist abake bangixina ngalo. La kuthiwa awusilalelise naye phela, usidlalele ingoma yakhe. Yabo. Ngelinye ilanga nje mangiqeda ukushumayela somewhere, vele ngivinje umuntu wasemnyango, athi, "Hayi, Ncebo, kade ngangifuna ukukubona, nayi le CD." Ngangisuka ngasedrobheni. Ngayifaka, yabona? Ngilalela utrack 1. Ayi ngeke ngizwe kukhala amathini. Ngidlule. Ngithi track 2. Ayi kukhala ama qu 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 naye, ngithi track 3. Angizange ngifike track 5. Ngayikhipha kanje kulento, ngayilahla ngewindi. Why? Because kudala ngixinwa ngaye, but then when I have a chance to listen, lento ebengixinwa ngayo, uyabona ayikho. Uma ke le minyango, bazalwane, siyithandazelela uNkulunkulu ukuthi asivulele yona, mangasayivule ngempela, usho ukuthi ngakuthola ngempela u-excellent enough ukuthi ungangena yini. Abanye khona umuntu ofisa ukuba umsakazi at some point, uhlezi ethi osakaza oKhozini. Uma ubuza ukuthi yiphi i-community radio station osebenza kuyo njengamanje, ayikho. Kodwa uneshow ukuthi yena uyokhosini kanjani bafethu? Khona uneshow ukuthi udlalela i-Kaizer Chiefs, but mumuzi yiphi i-team odlala kuyona yalapha amakhutha ayikho. Kanjani? Let us pray, bazalwane. Ngicela sivale amehlo. Heavenly Father, we pray in the name of Jesus Christ, our Lord. Our God, Nkulunkulu of the excellent spirit, we pray that you may continue teaching us and giving us courage to trust in your spirit. We pray egameni likaJesu waseNazaretha ukuthi usize usivule ingqondo zokuthi sikwazi ukubona amathuba osuke usuzivulele wona. It is in our prayer, oh God, in the name of Jesus Christ our Lord, that as we are here, we may not just be abantu abenza izinto ngokujwayelekile, but we pray that you may do things as if you are doing them for you. As you said in your word, that whatever we do, whether we drink or eat, but we must do it as if we are doing it for your glory. We pray in the name of Jesus Christ our Lord ukuthi uqhubeke usiqinise, usilondoloze, qinisa amadolo ethu akhatheleyo noma sikhathala, siphakamise amehlo ethu siwabhekise kuwe, ngoba wena you are the source of our strength. We give you praise in the name of Jesus Christ our Lord, we pray. Amen.